Balekani vele nani, balekani. Nenzani? Yeah, baleka, head Babakho. Suka wena. Uyavaya. Lelo mqweqwane. Uyavaya. Haya, head boy. Uyasijikela vele. Hawu. Hawo. Ya, isiqhenyeke manje ukuthi usutholeni i-detention iviki lonke elizayo. So if angizwakali, like angizwakali. Kuzoyenzakalani manje? Uzongishaya? Like ushaya uthep. Lalelani. Nilalele kahle, ningizwe ukuthi ngithini. Into eyenzeke kuTsepho kube yiphutha elikhulu. Kwenziwa ukuthi ngihluthuke kancane. Ngiyanithembisa ke mina ukuthi lokho kuhluthuka akusekho ngeke kuphinde kwenzeke kulesikole. Ngoba bekuyiphutha. Bengeyona into eyenzeke ngamabomu. Noma ngabe kukhona umfundi noma abafundi abangihlukumezayo ehlweni bangihlokoloze ngendlela abathanda ngayo. Nayi into mina ngabe uyayikhuluma. Khulumele mina. Lalelani. Khaya. Ngeke manje. Indoda ekhohlakele enenhliziyo embi eshaya abantwana besikole beyond damage, beyond repairs. Nginenhliziyo embi emdaka futhi ngidinga uJesu. Nayi into mina ngabe uyayikhuluma. Ungabajutha bonke. Mina usathani ngiyamazi mina futhi unentshebe emhlophe. You need help. Need Jesus. Lalela la wena. Isikole lesi. Akona esiqowini. Okay. Yabona. Yabona. Isikole lesi. Ngiyabona. Ngiyabona. Kunjani? Nakhe ba. Seliphuma. Yeah, alright. Hawu.